Pak, berobat atau yuk ke puskesmas kek, ayo berobat penyakit yang dulu gitu hahang dulu, ayo ke bunuh atau tuh yuk, pitek. Mau lah gua. Ntar gua disuntik lagi lah. Mau lagi sakit disuntik, gua sakit banget suntik mah. Tua-tua segala takut disuntik. Mancing be mancing, makan orang tuh jadi masuk angin gitu tuh. Udah tua takut disuntik segala. Aduh. Kupang, udah segala batuk, segala apa. Eh, berobat be ayo lah. Ya, embung lah. Belikan bubur kali kah? Enak kali, lapar banget gue nih. Iya, di mana orang sakit mah mulut para lain kalau ada yang madang. Ya udah, ntar saya beliin. Gila kan, orang sakit, orang boleh madang. Lapar gue nih. Assalamualaikum. Salam. Lu mau ngape? Ini mana nih? Kadang baik lu. Udah bawa mancing aja, udah gak sembuh. Iya bang. Ih, lo beda. Mancing itu terapi buat orang yang pada meriang. Iya. Iya. Ya, saya salin dulu tuh ya. Hah? Ya, Salin? Iya. Eh, kasih tahu mau. Motor nanyain lu baik. Iya, saya salin dulu ya. Ya udah salin, saya pulang gua tungguin. Iya, iya. Ini kesel banget dah sama Pak RT. Dulu beli kasih. Kenapa emang? Itu, Bo. Set top box masa ngebagi Serni doang? Lah kan yang susah bukan Serni doang, dia mentang-mentang dia sama jahe. Dia doang dibagi. Saya juga tipisnya rujak banget, ono. Lah iya, Banyak nyamuknya. Banyak nyamuk. Gesek gesek gesek. Ya emang begitu, Po. Kudu pindah, kudu pakai set top box, jadi dia bening lagi ntar, bisa nonton TV. Orang punya duit buat belinya, berboro beli set box. Orang punya Hah? duit, Apa, Po? set box. Set box, set box, set box. Iya. Gini, Po, nih maksud ayah, ayo mau nemuin Empok, kita mau demo. Sama Ayo. Bu RT sama Pak RT. Bener bener bener. Iya, lumayan daripada kudu keluar duit, kita beras gerepunya mau beli begituan. Pusing saya mah nih punya RT. Pilih kasih banget ya. Sama yang jelek sama yang bohai dibedain. Ya pugu. Yang bisa Sama kita orang jelek dibedain banget. Ih, padahal kesusahan-kesusahan kita ya. Iya. Ya Allah. Mancing. Ada mancing, mancing, mancing. Gua orang wadah belum pulang mancing kan. Mancing. Eh, lo coba itu ngakunya meriang mindik-mindik segala mau mancing. Oh, orang sembuh, udah sembuh. Diajak ya. berobat Tuh, mau. kuat, kuat udah. Bang, ya. Oke. Ah, mas, apa emang itu mancingnya? Meriang ini nih Bapak Jiun nih. Ngajak-ngajak mancing baik, tapi lagi meriang. Ibu, kemarin saya juga sama kayak PRT. Meriang. Waras. Saya pakai mancing. Waras bu saya. Jangan-jangan mancingnya mancing konde kali. Ih, mancing, emang perlu diterapi mancing. Ah, Meriang udah. ini, Mas. Masuk, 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 tuh, masuk. Oh, jadi mancing, jadi sakit. Ya. Waduh, gua udah wekan tete. Ya udah. Lah, baik. Oh, berapa sih? Takut bini baik, PRT. Parah bener. Gue jadi dewekan mancing nih. Hah. Udah, ayo, taruh tuh pancing, taruh, taruh, taruh. Iya. Udah, taruh, udah, taruh. Udah belikan gua obat satu lah. Belikan obat dari berobat orang mau. Diam, diam di sini ya, di rumah. Iya. Saya beli obat. Iya. Awas pergi. Iya, oh, gua taruh deh pancingnya dah. Bohong. Gua taruh di mana di kamar gua lah. Oh, pancingnya ya. Mat, ini kita orang kecil, kita perlu demo tuh RT. Ayo. Saya emang setuju banget, setuju. Emang saya emang setuju banget. Pada ngomongin apa lu? Ya, sepa urusan mama, orang bisa nonton TV, orang bisa lihat Itu gosip. set box, oh, katanya. Oh, mendingan mancing. Ya, Bapak Onam hidup mancing mulu. Weh, mancing terapi. Saya bilangin ntar sama Mama Iya, Minil, saya biarin. bilangin Siapa tuh. takut? Eh, bagian ntar disuruh Emang jam. RT takut bini. Bapak mau takut mau gini? Wah. Oh, mantap beneran. Iya. Bagian saya bilangin. ya. Ntar Coba bilangin aja. ya. Ntar saya mau ketemu, ntar saya lewat. Ya coba aja. Coba Ya, benar. aku mau takut mah. Iya. Mau aman nggak? Mau aman nggak? Ngomong apa? Ini. Ih, gua bilang orang takut, mending mancing udah sama gua. Susah. Ya udah mancing ayo. Susah. Banget. Woi, mancing ayo ntar. Daripada Amat. Itu bang. Kok Pak Bojuno susah banget objekinnya ya? Iya. Yang baik. Orang bisa nonton sinetron nih, puyeng banget mah hiburannya itu doang, udah pada ngerijut di pala. Ih, aduh, Bu RT, Bu RT, Bu RT. Iya, ada apa ya, Pak? Sini, ada apa? Lagi pada ngumpul ini, ngobrol. Iya nih Bu RT, gimana yang di TV kita banyak semutnya, orang punya set top box, Bu RT. Atau saya juga orang dapet, Pak, saya. Lo masa dapet? Erni aja dapet. Si Erni dapet si Erni. Ya si Erni mah saya harus tahu ya. Kalau saya sendiri juga emang kagak dapet. Jangan pilih kasih gitu dong Bu RT, kudu amanah, bilangin Pak RT. Bohong. Saya mah begini, emang saya mah banyak kan nggak taunya ya. Kalau si Erni dapet, berarti mungkin ya itu Pak RT. Saya juga nggak tahu, saya sendiri kagak dapet. Coba nanya ke Pak RT. Ya kan sama aja Bu RT, kita sama-sama warga sini. Dibilang susah sama bahaya. Iya ngerti, cuma kalau masalah pembagian kayak gitu, bahkan saya mah kadang-kadang nggak tahu. Puyeng banget Bu RT, orang punya hiburan pisan. Kita taunya kan Ya dari udah, TV doang. lebih baik nanya ke Pak RT ada di rumah dia lagi sakit, saya mau beli obat ya. Banyak alasan ditanya gitu beli obat. Ujung-ujungnya. Lesnya ya. Ih, kok daripada begini bae udah ada kejelasan, udah kita samperin deh Pak RT-nya bagian amtril ngeget ge. Ayo. Udah. Ngeselin banget loh. Oh iya kan kita harus nonton TV. Pak RT. Pak RT. Popok gimana ini? Nah, nanti gua protes lah. Gua apa lagi kerja apa lu? Alhamdulillah, akhirnya tumbang juga dia. Amin. Kok ntar kita udah dapet apa? Udah besok balah ke rumah. Iya, benar. Ya, nanti besok. Ya. Siapa orang bisa nonton TV nih? Pada protes bae. Orang lain bisa apa ya? Gua lagi meriang. Gua bukan orang, orang ya, kemarin pada tuh. Aduh.